malagip tayo ni may apo ket halos may salang nga aldaw. Ket deti habagat itata sir ket manipod pa idi Friday nga agbon monitor iti CDR RMC babaen iti panangidadaulo ni Apo Mayor Marquis sir ket asin ni Apo so far awan mo iti na-evacuate tilang mon monitor mi Apo kadagiti nabababa nga lugar dagiti high risk nga adalat ta maibalbalan at kadagiti dalan iti danom da sir kas kuma iti Ricarte dito'y Bagsakan Kiling Norte kin dito'y Baligat sir. Sir, malaksid ka rin ito. Adabi kami nagitay may upload online nga ngimato iti level ti danumanan dita Kiawit River aglalo dito'y paset na Riverside. Sir Arvin. Yes sir. Since idi Bagyo Quiapo sir, inubra tayo deta almost 2 weeks nga clearing operations dagiti dadakkel nga kay kayo nga naikikat idi. So itatta po dito'y part iti Riverside ket madipulos ngimato above normal water level apo adda lang iti gudwana. So manageable pa ila DJ apo kin nadalus mo kin nataray iti danom sir. Sir, kamusta't pa nag-monitor tayo met kadagiti kanal kasi dito yung syudad Tilawag ti mesa kadagiti naduktalan da no apay nga alisto nga ngumatot level ti danom ket gapot adu dagiti nakasulat nga basbasura. How about dita syudad ti Batak? Adamet ti kakastoy nga ingkay namon monitor sir bano awan? Yes sir, prior to detoy yung umay ti babagyo apo numalagip tayo adda deti clean up drive iti city government titi amin nga barangay to monitor nga dagiti dalusan kin panagdalus dagiti waterways apo iso nga dagiti idi Bagyo Quiapo apo ket deti naibalbalanet dagiti naisagsagod diti nang nangruna diti Kiawit River apo ket kay kayo laeng no makita tayo awan pulos ti basit lang nadaman basura nga plastic apo iso nga medyo kidiyadakkel nga volume iti danom iti Bagyo Quiapo apo ket basit lang ha kasla compared to previous years nga adu iti nalayos apo. Amin met nga kalsada sir possible tat nagundaway. Yes sir, amin nga kalsada passable. How about landslide sir? Nada dagiti na record tayo iti syudad ti Batak. Mga landslide sir ng dagiti laeng lanlanak ayan ti kalsada nga maiwawash out lang iti danom sir iti panagtudo. Sir, mapanta iti banag ti infrastruktura ken agrikultura. Daka dagiti na-record tayo nga nadadael nga infrastruktura kastamet na dagiti mula dagiti kakailyan tayo nga mannalon Sir Arvin. So far sir non-reported kidati habagat pa lang still consolidating ti reports no addaman dumano na. Malaksid kadagito sir adda ka din ti naipaimet nga tulong kadagito sumagmamano nga residente dito yung syudad Tilawag sir. No Batak sir, sorry. Nakasagana mo sir iti tulong babaen iti DSWD iso nga nadag report sir kay insigida nga maikan ti tulong sir. Ako mo dagitay madamdamag tayo nga bungag sir nga giinom kasay wenno dagitay pailaing agwarang-warang oray napigsan iti tudo sir kadagitay wenno dagitay nasugsugatan kasay sir aw. So far sir aw mo ti report pa ti PNP sir. Okay, lastly sir, mensahe tayo kadagitay kailamuno dagitay residente di syudad ti Batak makasiknan ni panagan-annad kada tuing epekto ti Bagyo Habagat. Kadagiti taga kasyudadan mi ti Batak sir sapik kumata handa nga rumrumwaren kin dapat nakaredy da no addaman apo ti problema tumawag laeng iti saranay apo kadagiti nakapaskel nga numbers hotline numbers DJ City Government of Batak page sir ti Facebook.